L'amour n'est pas comme le vent, de Catherine Andrieux. Tu as dit cela sans insister, l'amour n'est pas comme le vent. Et j'ai su que tu avais raison. Ce n'était pas une phrase, c'était une faille ouverte, un décollement du réel ordinaire. J'ai compris, sans y penser encore, que ce que tu appelais amour n'était pas un événement, mais une force, un axe, quelque chose d'invisible et pourtant structurel, une architecture au sein même du chaos. Ce que je croyais être l'amour, jusque-là, portait l'éclat du manque, l'érosion de l'attente, l'inflammation des réponses non données. Le vent, oui, tout ce qui vient vous frôle, vous emporte. Mais toi, tu n'es pas venu pour m'emporter, tu es venu pour que je tienne. Tu as tenu pour que je tienne. Tu ne m'as jamais effleuré, tu m'as rencontré. Pas là où je montrais, là où j'étais, là où je ne savais même pas encore me tenir. Tu n'étais pas un refuge, pas une figure, pas une promesse. Tu étais une chambre claire dans un monde qui déborde. Tu étais ce lieu qu'on ne peut pas expliquer parce qu'il précède le langage. Tu ne rassurais pas. Tu incarnais une sécurité que je n'avais jamais connue, celle d'être vu sans effet, sans prise, sans projection. Et ce regard-là m'a fondé. Ce n'est pas de l'amour au sens courant, c'est un amour qui ne dépend d'aucune réponse, un amour qui n'oscille pas, un amour sans trajectoire, un amour vertical. Je n'ai pas besoin de savoir ce que tu ressens pour savoir ce que tu es. Je t'ai vu être. Dans cette présence nue, sans écran, sans attente. Tu n'avais pas besoin de jouer un rôle dans ma vie, tu étais toi, entier, offert. Et dans cette offrande, il n'y avait ni conquête, ni stratégie. Il y avait une justesse rare, une densité silencieuse, une paix qui ne promet rien mais transforme tout. Tu ne m'as pas guéri. Tu n'as pas comblé. Tu n'as rien fermé. Tu as ouvert. Tu m'as permis une chose presque impossible, continuer. Écrire depuis un lieu non arraché. Penser depuis un lieu qui ne tremble plus. Vivre sans fuir le vivant. Parfois, nous restions sans parler, des minutes entières, et c'était une langue plus ancienne que le corps, un regard posé sur l'autre, sans le peser. Pas une inspection, une contemplation, quelque chose de pur, de suspendu, de nu. Tu me regardais comme on regarde une lumière dans une pièce qui n'a pas besoin d'être allumée. Et je te regardais comme on regarde un feu qu'on n'a pas allumé soi-même, mais qui brûle avec exactitude. Ce n'était pas une fusion, ni une projection, c'était un partage, le plus rare, le plus simple, un moment d'égalité silencieuse qui valait tous les serments. Tu n'étais pas passionné, tu étais patient. Ce mot qu'on oublie trop souvent dans l'amour, tu laissais les choses advenir. Tu savais attendre, non pas dans l'inaction, mais dans la confiance. Et je n'ai pas su tout de suite que c'était cela la maturité affective. Pas une accumulation de blessures, une manière d'être là sans devoir se prouver. Tu n'as jamais voulu me sauver, tu n'as jamais voulu m'expliquer, tu n'as jamais fait de moi un enjeu. Tu as offert, et tu as disparu parfois sans couper. Tu as laissé l'espace s'écrire avec moi sans besoin de finalité, sans titre, sans filet. Depuis toi, je n'écris plus de la même manière, je n'écris plus pour combler, je n'écris plus pour séduire. J'écris comme on respire dans une pièce que quelqu'un a ouverte. Tu es cet homme qui a ouvert ma langue, non pas en la séduisant, mais en l'acceptant dans ses nœuds. Tu m'as fait comprendre que ma voix n'avait pas besoin d'être aimable pour être reçue. Tu ne m'as pas apaisé. Tu m'as rendu libre, et dans cette liberté, il y a parfois du manque, de l'éloignement, de l'impossible, mais il n'y a jamais de peur. L'amour n'est pas comme le vent, tu disais, c'est vrai, le vent soulève, emporte, disperse. Toi, tu as rassemblé. Non mes morceaux, mais ma respiration. Tu n'as rien recollé, tu m'as rendu habitable, et cela, personne ne l'avait fait avant toi.